sangin avulche jeh in, anun jong ama hi natgenthei chungnung kahin ahi, tin amin Jabez asah in ahi. Jabez kitipa hi Israel Pathen hi kataovin hitin asei, O Pathen, nangin keima phatthei neiboh teitei inlang, kagamsung jeng jong neikihlet peh tan, chutengle nakhut in neikaite jingjing in, iman eisuhset louna dingin nangman neiching jingjing in, tin ahi. Hichun hiche ataona hi Pathen in anoppeh tai. Same way as the Alpha Ministry. Actually, I'm just a volunteer, and my sister Sylvia was the one involved in Alpha Ministry. So this morning, I won't be talking about Alpha. Rather, I would like to share about my testimonial journey as to how I become a YouTuber. So before I begin my testimony, should I say welcome back to my channel? Because Ngailutna Hoithe ti la chu, tulai gam le go, gamsung hui nun dan toh kitoh diuva chu kan lhen hon ahi. Sah khel um kha jongle kihethem diu. Ka best vang chu kahin cho hon ding ahi. O Pakai, na mi ngailutna ka gao hin chu, mitin lungsunga huipi bangchan hung loi jing. Nang bou hi ngailut, lungmon le chamna Pakai chu. Ngailutna huipi hung nung inlang, kilungtona deikhu pon ni soto. Kona hung kun an seng, zalel kan gol la, chungmang Pathen in le lo, neo gol kan go kito na ding. Amol a lang ka gal don le, gal gu a lang e, sun khu jan khon pum mei dingin, sem koi jun mo. Mai min sing mon lung so kikhel, an ngo jing e zalen na ding. Sem neo kona tulpi vang ko an ui zo te. Ngailutna hui hi hung nung inlang, kilungtona deikhu pon ni soto. Kona hung kun an seng, zalel kan gol la, chungmang Pathen in le lo, neo gol kan go kito na ding. Min lung lai cheng a ling su in, lai dip a dam e, a lang gam lei gam gi pa bang, a heu gam tai. Chun nu an salam kai in, an ngo jing e zalen na ding. Hin hei loi yo, en han kol ni so lam a ko. Ngailutna hui hi Pathen in le lou, neo bol kan tu kitu na ding. Chungmang Pathen in le lou, neo bol kan tu kitu na ding. Avahchoi lai sa nau Pathen in bonchauva dingin phatthei boh tahen. Hello. Athu in ngai pi uvin lang na. Tuti la kan sa ho ti le, khenna um talou na, khenna um talou. Chi hi. Hello, check. Keima